Komið þið sæl, ég heiti Sigrún Helga og í þessu myndbandi ætlum við að fjalla fervigagreiningu í bókinni Tölfræði frá grunni og þetta fyrsta myndbandið af 4 úr þessum kafla. Í 8. kafla þá sáum við hvernig við gátum borið saman meðaltöl 2 þýða. En svipað eins og þegar við vorum að skoða hlutföll í 7. kafla þá viljum við stundum geta borið saman meðaltöl fyrir fleiri en 2 þýði. Og núna munum við skoða aðferð sem við getum beitt ef við viljum bera saman meðaltöl 2 eða fleiri óháðra þýða. Og það hefð fyrir því að kalla þessi nokkur þýði oft hópa og aðferðin sem við ætlum að skoða heitir fervigagreining eða á ensku heitir hún analysis of variance eða ANOVA. Fervigagreining gífurlega mikið notuð tölfræðiaðferð sem má aðlaga að ólíkum aðstæðum. En í þessu myndbandi ætlum við bara að skoða eitt tilbrigðinnar sem kallast einþáttafervigagreining eða one-sided ANOVA. Og aðferðin gengur út á það að bera saman breytileika á gildum. Annars vegar ætlum við að bera saman breytileika á gildum mælinga milli hópa og hins vegar innan hópa. Og við munum sjá þetta betur í næstu myndböndum. Og fervigagreining, hún gerir ráð fyrir tvennu, annars vegar að mælingarnar innan hvers hóps fylgi normaldreifingu og að dreifnin sé svo sama í öllum hópunum sem við erum að bera saman. Og eins og alltaf gerum við þess ráð fyrir að úrtaki sem við erum að vinna með séu slembiúrtök, þannig að mælingarnar okkar séu það sem kallað óháðar. Hér dæmi, hérna bara samanburður á einhverjum tilbúnum gögnum, þar sem við erum að skoða breytingu á blóðþrýstingi Upsilon-ás og bera saman við mismunandi lyf sem voru gefin. Og hér erum við með 2 dæmi fyrir sömu uppsetningu hérna til vinstri og hægri. Nú ætlum ég fyrst að spyrja ykkur og hver finnst ykkur vera, já, og hér sjáum við sem sagt að lárétta strikið meðaltal í hverjum hóp fyrir sig, hérna meðaltölin, en punktarnir tákna hverju eina mælingu. Fyrst ætla ég að spyrja ykkur, hver munurinn á meðaltölum hópanna 3 á myndunum 2? Og jú, meðaltölin eru nákvæmlega þau sömu. Þið sjáið að lárétta strikið fyrir lyf 1 á nákvæmlega sama stað og lárétta strikið fyrir lyf 1 til hægri. Sömuleiðis hérna fyrir lyf 2 á myndinni til vinstri, þá er lárétta strikið á sama stað og lárétta strikið hægra megin. En hver þá munurinn á þessum myndu 2? Jú, þegar við horfum á mælingarnar sjálfar, þá eru mælingarnar á myndinni hérna til vinstri miklu nær meðaltalinu heldur mælingarnar á myndinni til hægri. Það er að segja, það minni breytileiki þar sem við köllum innan hóps vinstra megin heldur en hægra megin. Og á hverju myndinni þætti manni sennilegra að meðaltölin væru í raun ólík frá lyfi til lyfs, þetta sé ekki bara handhófskenndur munur sem við erum að sjá. Jú, og það sem minni breytileiki hér, okkur finnst ljósara að það sé meiri munur á þessum meðaltölum heldur en hinum, hérna hægra megin, það sem meiri breytileiki. Og þetta erum við að fara að sjá betur í þessum kafla. Hér annað dæmi notkun að fólk var spurt hversu gaman þið þetta í stærðfræði og hvort að spila eitthvað hljóðfæri. Þannig hér erum við með 3 hópa, þá sem að spila á eitthvað hljóðfæri, þá sem spila ekki á hljóðfæri í dag en spilið á hljóðfæri áður fyrr og þá sem hafa aldrei spilað á neitt hljóðfæri. Og hér búið að taka upp teiknum kassamynd af þessum 3 hópum. Svo myndi maður vilja kannski reikna meðaltöl líka og staðalfrávik fyrir hvern og einn hóp og spyrja sig því, einhver munur á því hversu fólk finnst gaman í stærðfræði eftir hvort það spilar að spila á hljóðfæri. Það er að segja, þessi munur á úrtöksmeðaltölunum sem við sjáum, hann bara kominn til fyrir tilviljun eða í raun munur á þýðismeðaltölunum eftir hvort að fólk spilar á hljóðfæri eða ekki. Og við sjáum hvernig gerum það í næstu myndböndum.